Kisah tentang Rut berlaku pada zaman yang penuh dengan keganasan seperti yang diceritakan dalam kitab Hakim-Hakim. Rut seorang perempuan Moab yang berkahwin dengan seorang lelaki Israel. Setelah suaminya meninggal, Rut menunjukkan kesetiaan yang luar biasa terhadap ibu mentuanya yang berbangsa Israel. Rut juga sentiasa beribadat kepada Allah umat Israel. Akhirnya, Rut berkahwin lagi dengan seorang daripada sanak saudara mendiang suaminya. Melalui perkawinan yang kedua ini Rut menjadi moyang Raja Daud, Raja Israel yang agung. Kisah-kisah dalam kitab Hakim-Hakim menunjukkan kesukaran yang dialami oleh umat Allah karena mereka meninggalkan Allah. Sebaliknya kisah Rut menunjukkan berkat yang dikeruniakan Allah kepada seorang bangsa asing yang meninggalkan agamanya lalu percaya kepada Allah Israel. Dengan tindakan Rut itu, dia menjadi anggota umat Allah. Rut pasal 1 ayat 1 sehingga ayat 5. Naomi menjadi balu. Maka bala kebuluran menimpa bumi Israel pada zaman pemerintahan para hakim. Pada masa itu ada seorang lelaki dari Betlehem di tanah Yehuda datang menghuni di negeri Moab bersama-sama istri dan 2 orang anak lelakinya. Nama lelaki itu Elimeleh dan istrinya Naomi, dan nama 2 orang anak lelakinya Mahlon dan Kilion. Mereka itu warga Efrata dari Betlehem di Yehuda. Setelah tiba di bumi Moab mereka pun mendiami tempat itu. Kemudian Elimeleh, suami Naomi, mati, dan Naomi ditinggalkan dengan 2 orang anaknya. Kedua-dua orang anak itu memperistri perempuan Bani Moab, masing-masing bernama Orpa dan Rut. Mereka tinggal di sana selama kira-kira 10 tahun. Selepas itu, Mahlon dan Kilion juga mati. Oleh itu, perempuan itu kehilangan suami dan juga kedua-dua orang anaknya. Rut pasal 1 ayat 6 sehingga ayat 18. Kesetiaan Rut kepada Naomi. Lalu bersiap-siaplah Naomi bersama-sama kedua-dua orang menantunya untuk pulang dari bumi Moab karena di bumi Moab itu dia terdengar kabar bahwa Tuhan telah memperhatikan umatnya serta memberikan makanan kepada mereka. Maka bertolaklah dia dari tempat penghuniannya dan bersama-sama 2 orang menantunya dia menempuh perjalanan untuk pulang ke tanah Yehuda. Berkatalah Naomi kepada 2 orang menantunya, "Pulanglah kamu ke rumah ibu masing-masing. Semoga Tuhan mengasihani kamu sebagaimana kamu mengasihani 2 orang arwah itu dan juga aku. Semoga Tuhan mengurniaimu tempat bernaung kelak di rumah suami masing-masing." Lalu diciumnya kedua-dua orang menantunya namun mereka mengangkat suara dan menangis. Kedua-dua mereka merayu kepadanya, "Tidak, kami mahu bersama-sama ibu pulang kepada suku kaum ibu." Naomi menjawab, "Baik kamu pulang sahaja, wahai anak-anakku. Mengapa kamu mahu mengikut aku? Adakah lagi anak lelaki di dalam rahimku yang boleh menjadi suamimu? Pergilah, pulanglah kamu, wahai anakku. Aku kini terlalu tua untuk bersuami. Sekalipun ada harapan aku bersuami dan kemudian katakan pada malam ini juga aku bersuami dan seterusnya melahirkan lagi anak lelaki. Mampukah kamu menanti sehingga anak-anakku dewasa? Adakah kamu akan menolak untuk bersuami lagi dalam tempoh itu? Janganlah begini wahai anakku. Pengalamanku lebih perit, namun inilah kehendak Tuhan dalam kehidupanku." Semakin nyaring tangisan mereka berdua, lalu Orpa mencium mertuanya, memohon diri dan berangkat tetapi Rut memaut mertuanya dengan kuat. Berkatalah Naomi, "Birasmu telah pun pulang kepada kaumnya dan kepada Tuhan-Tuhannya, eloklah kamu juga pulang mengikut birasmu itu." Maka jawab Rut, "Janganlah mendesak aku meninggalkan atau berpaling daripada mengikut ibu karena kemana-mana pun ibu tujui aku akan ikut dan di mana-mana sahaja ibu menumpang di situ jugalah aku menumpang. Kaum ibu itulah kaumku dan Allahmu ialah Allahku, dan di mana-mana sahaja ibu mati, di situ jugalah aku mati dan dikuburkan. Semoga beginilah kiranya yang dilakukan Tuhan kepadaku, malahan lebih lagi, jika apa-apapun selain maut memisahkan aku dan ibu." Apabila sudah jelas kepada Naomi betapa kuat tekad Rut untuk ikut bersama-samanya, dia berhenti menghalang Rut mengikutinya. Rut pasal 1 ayat 19 sehingga ayat 22. Kembalinya Naomi serta Rut.
Maka berjalanlah kedua-duanya sehingga mereka tiba di Betlehem. Ketika mereka memasuki kota raya itu, gemparlah seluruh kota itu dan para warga perempuan berkata, "Naomikah ini?" Tetapi dia berkata kepada mereka, "Janganlah memanggilku Naomi, panggil aku Mara, karena Yang Maha Kuasa telah membuat hidupku terlalu pahit. Aku keluar dari sini dengan tangan yang penuh tetapi Tuhan membawa aku pulang dengan tangan yang kosong. Mengapa panggilku Naomi, walhal kesaksian Tuhan menentangku malah Yang Maha Kuasa juga menimpakan bencana kepadaku?" Demikianlah Naomi pulang bersama-sama Rut, perempuan Bani Moab, menantunya, yang turut pulang dari bumi Moab. Dan mereka tiba di Betlehem pada permulaan musim menuai barli. Rut pasal 2 ayat 1 sehingga ayat 23. Rut bertemu dengan Boas. Di sebelah suaminya, Elimelech, Naomi mempunyai seorang kaum kerabat bernama Boas yang kaya raya. Maka Rut, Bani Moab itu, berkata kepada Naomi, "Izinkan aku pergi ke ladang mengutip bulir-bulir barli di belakang orang yang murah hati kepadaku." Dan jawab Naomi, "Pergilah, anakku." Berangkatlah dia ke ladang lalu mengutip barli di belakang para penuai, dan kebetulan pula, Rut sampai di tempat ladang milik Boas, yang berasal daripada kaum Elimelech. Maka datanglah Boas dari Betlehem lalu berkata kepada para penuai itu, "Semoga Tuhan menyertai kamu." Jawab mereka kepadanya, "Semoga Tuhan memberkati tuan." Lalu Boas bertanya kepada pekerjanya yang mengawas para penuai, "Pekerja siapakah perempuan ini?" Ketua pekerja para penuai itu pun menjawab, "Perempuan Bani Moab ini pulang bersama-sama Naomi dari bumi Moab." Dan dia meminta, "Harap izinkan aku mengutip bulir-bulir barli ini di belakang para penuai." Lalu datanglah dia, dan sejak pagi tadi dia terus bekerja sampai sekarang dan hanya sebentar dia berhenti rehat di rumah. Lalu Boas berkata kepada Rut, "Dengarlah baik-baik, anakku. Jangan engkau pergi mengutip bulir-bulir di ladang lain dan jangan engkau pergi dari sini, tetapi tinggal di sini bersama-sama para pekerja perempuanku. Tetapkan matamu pada ladang yang sedang dituai dan ikutlah di belakang para penuai itu. Aku juga sudah berpesan agar para pekerja lelaki tidak mengganggu kamu. Jika kamu haus, pergilah ke tempayan dan minumlah air yang dicedok oleh para pekerja itu." Rut segera tunduk dengan mukanya menghadap ke tanah dan berkata kepada Boas, "Mengapa saya menerima ihsan besar sebegini daripada Tuan yang prihatin terhadap saya walhal saya seorang asing?" Boas menjawab, "Sudah dilaporkan kepadaku dengan lengkap segala sesuatu yang engkau lakukan demi mertuamu susulan kematian suamimu, dan bagaimana kamu meninggalkan ibu bapa dan tanah tumpah darahmu lalu pergi kepada suatu kaum yang tidak kamu kenal sebelum ini. Semoga Tuhan membalas jasa baikmu dan semoga kepadamu pahala sepenuhnya dianugerahkan Tuhan, Allah Israel, yang di bawah sayapnya kamu datang berlindung." Berkatalah pula Rut, "Saya telah dilayan dengan belas ihsan daripada Tuan, karena Tuan telah menenangkan hati saya serta bercakap dengan baik kepada saya walaupun saya bukan salah seorang pekerja perempuan Tuan." Ketika waktu makan, berkatalah Boas kepadanya, "Marilah makan daripada hidangan roti ini dan celupkan bahagian rotimu ke dalam cuka ini." Lalu duduklah Rut di sisi para penuai itu, dan Boas mengunjukkan bertih gandum kepadanya, lalu Rut makanlah sampai kenyang, namun masih ada baki makanannya. Apabila dia bangun untuk mengutip lagi, Boas memberikan perintah kepada para pekerjanya, "Biarlah dia mengutip sekalipun di antara berkas-berkas tuaian dan janganlah menghina dia. Cabutkan juga sedikit-sedikit daripada gemal-gemal tuaian dan biarkan dikutipnya. Jangan cela dia." Maka Rut mengutip bijirin di ladang sampai petang dan selepas diiriknya hasil kutipannya ada kira-kira 1 eva barli. Maka dia membawa pulang hasil usahanya ke dalam kota dan Naomi melihat hasil kutipannya. Kemudian Rut mengeluarkan baki makanannya dan memberikannya kepada mertuanya. Bertanyalah mertuanya, "Di manakah kamu mengutip hari ini? Di manakah kamu bekerja? Semoga diberkatilah orang yang telah memperhatikan kamu itu." Rut pun menceritakan kepada mertuanya bahwa dia bekerja dengan seseorang. Katanya, "Hari ini aku bekerja dengan seorang yang namanya Boas."
Naomi memberitahu menantunya, semoga dia diberkati Tuhan karena kebaikannya tidak akan meninggalkan baik orang yang hidup maupun yang telah mati. Seterusnya Naomi berkata, orang itu kaum kerabat kita yang dekat, dan dialah salah seorang penebus kita. Lalu berkata Rut, perempuan Moab itu, lagipun dia berkata kepadaku, hendaklah kamu tetap bersama-sama para pekerjaku sehingga mereka menyelesaikan keseluruhan penuaianku. Berkatalah Naomi kepada Rut, menantunya, baik juga anakku keluar bersama-sama para pekerja perempuannya supaya tiada orang di ladang lain kelak mencederakan kamu. Maka Rut berada dekat dengan para pekerja perempuan Boas untuk mengutip bulir-bulir sehingga berakhir musim menuai barli dan musim menuai gandum. Dia juga tinggal dengan mertuanya. Rut pasal 3 ayat 1 sehingga ayat 18. Rut mendapat suami. Lalu berkatalah Naomi kepada menantunya, bagaimana jika aku mendapatkan tempat bernaung untuk kamu, ya anakku, agar kamu berbahagia? Bukankah Boas, saudara kita dan kamu pula bersama-sama para pekerjanya? Lihatlah nanti, pada malam ini dia akan menampi barli di tempat pembantingan. Jadi, mandi dan berlangilah dan kenakanlah pakaian terbaikmu dan pergilah ke tempat pembantingan itu. Tetapi usah biar dia tahu bahwa kamu di situ selagi dia belum selesai makan dan minum. Maka hendaklah kamu perhatikan di mana dia membaringkan diri untuk tidur. Kemudian pergilah dan singkapkan selimut daripada kakinya dan berbaringlah kamu di sana. Dia akan memberitahu kamu apa yang harus kamu lakukan. Jawab Rut kepadanya, aku akan ikut segala yang ibu suruh aku lakukan. Sesudah itu pergilah dia ke tempat pembantingan. Dia pun melakukan tepat seperti yang disuruh oleh mertuanya. Setelah Boas habis makan dan minum dan hatinya gembira, datanglah dia membaringkan diri untuk tidur pada ujung timbunan barli itu. Kemudian secara diam-diam, datanglah perempuan itu lalu disingkapkannya selimut dari kaki Boas dan berbaringlah dia di situ. Sewaktu tengah malam, terkejutlah lelaki itu, lalu apabila dia membalikkan badan ke hadapan, ternyata seorang perempuan berbaring di sisi kakinya. Siapakah engkau ini? Tanya Boas. Lalu dijawab, saya Rut, hamba Tuan. Semoga Tuan sudi kembangkan sayap demi menaungi hambamu ini, karena Tuan kerabat kami yang terdekat. Semoga Tuhan memberkati kamu, anakku, kata Boas. Terbukti, berbanding dengan kebaikanmu yang terdahulu, lebih baik perbuatan baik kamu kini, karena kamu tidak mencari lelaki yang lebih muda sama ada dia kaya atau miskin. Maka, usah khawatir, wahai anakku. Semua yang kamu minta itu akan kulaksanakan, karena semua orang di kota ini memang tahu bahwa kamu seorang perempuan yang berbudi pekerti. Memang benar, aku kerabatmu yang dekat, tetapi masih ada seorang anggota kerabat yang lebih dekat daripada aku. Malam ini, diamlah kamu di sini sahaja. Esok pagi, baguslah jika orang itu mau melaksanakan tanggung jawabnya untuk menebusmu. Tetapi jika dia enggan, demi Tuhan yang hidup, aku akan menebus kamu. Sekarang, tidurlah sahaja di sini sampai pagi. Maka tidurlah Rut di situ dekat kaki Boas. Awal pagi esoknya, Rut sudah bangun agar tidak dilihat orang karena Boas ada berkata, jangan sampai orang tahu bahwa seorang perempuan datang ke tempat pembantingan ini. Tambah Boas lagi, hulurkanlah dan bentangkanlah selendang kamu itu. Lalu Rut menghulurkan selendangnya. Boas menuang 6 sukatan barli ke dalam selendang yang dijadikan bantil itu lalu meletakkannya ke atas bahu Rut. Kemudian Boas beredar dari situ menuju ke kota. Setibanya Rut di rumah, ibu mertuanya bertanya, bagaimana jadinya, anakku? Maka Rut menceritakan semua yang dilakukan Boas kepadanya. Dan, tambah Rut lagi, dia juga memberikan 6 sukatan barli ini, karena katanya aku tidak boleh pulang kepada ibu dengan tangan kosong. Lalu kata Naomi, tunggu sahaja, anakku, sampai kamu tahu bagaimana sudahnya hal ini. Boas tidak akan diam sehingga dia sudah menyelesaikan perkara ini pada hari ini juga. Rut pasal 4 ayat 1 sehingga ayat 12. Boas menebus Rut. Boas pun pergi ke pintu gerbang dan duduk di sana.
Maka lalulah di situ kerabat terdekat yang disebutkan Boas itu. Berkatalah Boas, "Wahai sahabat, berhenti dahulu dan duduklah di sini." Maka orang itu pun datanglah lalu duduk. Kemudian Boas membawa 10 tua-tua kota itu, dan berkata, "Silalah duduk di sini." Duduklah mereka di situ. Lalu berkatalah dia kepada kerabat terdekat Naomi itu, "Naomi yang pulang dari bumi Moab perlu menjual tanah yang menjadi milik saudara kita Elimeleh. Maka terfikir aku untuk memberitahu kamu seperti yang berikut, belilah tanah itu di hadapan kalangan yang duduk di sini dan di hadapan para tua-tua kita. Jika mahu maka kamu tebuslah, tetapi jika kamu enggan, beritahu sahaja kepadaku, karena tiada orang yang layak menebusnya kecuali kamu, dan selepas kamu, aku." Lalu berkatalah orang itu, "Aku akan menebusnya." Kata Boas lagi, "Pada hari kamu membeli tanah itu daripada Naomi, untuk mengangkat nama si mati atas harta pusakanya, kamu juga memperoleh Rut, perempuan Bani Moab, istri si mati." Ahli kerabat terdekat itu menjawab, "Jika demikian, aku tidak dapat menebusnya supaya aku tidak menggugat harta pusakaku sendiri. Aku harap engkau menebus apa yang seharusnya kutebus itu karena aku tidak dapat menebusnya. Adapun, memang adat lama orang Israel dalam hal penebusan dan penukaran hak milik tanah yaitu setiap kali orang mahu mengesahkan sesuatu perkara, hendaklah seorang menanggalkan kasutnya lalu memberikannya kepada yang lain. Begitulah cara pengsahan orang Israel." Maka berkata kerabat terdekat itu kepada Boas, "Kamu sajalah yang membelinya," lalu dia pun menanggalkan sandalnya. Kepada para tua-tua serta semua orang yang ada di situ, Boas berkata, "Pada hari ini, kamulah saksi, bahwa aku telah membeli daripada tangan Naomi segala milik Elimeleh dan segala milik Kilion dan Mahlon." Seterusnya Rut, perempuan Bani Moab yaitu istri Mahlon, aku jadikan istriku untuk menaikkan nama si mati atas harta pusakanya agar namanya tidak tersingkir daripada saudara maranya dan daripada tempat tumpah darahnya, dan pada hari ini kamulah saksi bagi hal ini. Lalu semua yang hadir di pintu gerbang, dan para tua-tua pun berkata, "Sesungguhnya, kamilah saksi hal ini. Semoga Tuhan menjadikan perempuan yang akan masuk ke rumahmu itu sama seperti Rahel dan Lea, yang kedua-duanya membina keturunan kaum Israel. Semoga kamu makmur di Efrata dan biarlah masyhur namamu di Betlehem. Semoga keturunanmu yang Tuhan anugerahi kamu daripada perempuan muda ini kelak seperti keturunan Peres yang dilahirkan oleh Tamar bagi Yehuda." Rut pasal 4 ayat 13 sehingga ayat 17. Berkahwinlah Boas dengan Rut. Lalu Boas memperistri Rut dan perempuan itu didampinginya. Atas kurnia Tuhan, Rut pun hamil dan seterusnya melahirkan seorang putra. Lantas kalangan kaum wanita pun berkata kepada Naomi, "Terpujilah Tuhan, yang tidak membiarkan kamu tanpa seorang penebus. Termasyurlah kiranya nama anak ini di Israel. Semoga dia jugalah yang menjadi penyeri yang menyegarkan jiwamu dan memelihara kamu pada hari tuamu karena menantumu yang mengasihimu dan yang lebih berharga bagimu daripada 7 orang anak lelaki, telah melahirkannya." Naomi pun mengambil serta meriba bayi itu lalu menjadi pengasuhnya. Para jiran wanita menamakan bayi itu sambil berkata, kepada Naomi, "Seorang putra telah dilahirkan." Lalu mereka menamakan bayi itu Obed. Dan Obed ialah bapa Isai, yaitu bapa Daud. Rut pasal 4 ayat 18 sehingga ayat 22. Salasilah Daud. Maka beginilah salasilah Peres, zuriat Peres ialah Hezron, dan zuriat Hezron ialah Ram dan zuriat Ram pula ialah Aminadab. Dan zuriat Aminadab ialah Nahason dan zuriat Nahason ialah Salmon. Dan zuriat Salmon ialah Boas dan kepada Boas lahirlah Obed. Dan kepada Obed lahirlah Isai dan kepada Isai lahirlah Daud.